Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Ten, którego zrodził Ojciec, zanim świat zaistniał w czasie, Alfą i Omegą zwany, sam początkiem jest i kresem wszystkich bytów, co minęły, teraz są i kiedyś będą. On to przyjął postać sługi i śmiertelne ludzkie ciało, by potomków prarodzica uratować przed wyrokiem, który miał ich sprawiedliwie strącić w ciemną otchłań piekła. O szczęśliwe narodzenie, gdy dziewica nieskalana dała nam odkupiciela, poczętego mocą ducha, oto dziecię nasz Zbawiciel przeszedł już przez świętą bramę. Ten, którego dawnych wieszczów głos natchniony zapowiadał i stronice ksiądz prorockich uroczyście przyrzekały, przyszedł z dawna obiecany, niech więc wszystko go uwielbia. Cześć oddajmy Bogu Ojcu, równa chwała niechaj będzie Chrystusowi zrodzonemu przez Maryję Matkę Czystą. Wysławiajmy też z weselem ducha łaski i pociechy. Amen. O cudowna wymiano! Stwórca ludzkości przyjął duszę i ciało. Narodził się z dziewicy, a stając się człowiekiem bez udziału ziemskiego Ojca, obdarzył nas swoim bóstwem. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem, wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O cudowna wymiano! Stwórca ludzkości przyjął duszę i ciało. Narodził się z dziewicy, a stając się człowiekiem bez udziału ziemskiego Ojca, obdarzył nas swoim bóstwem. Spełniłeś, Panie, zapowiedzi Pisma, kiedy w sposób cudowny, rodząc się z dziewicy, zstąpiłeś jak deszcz na runo, aby zbawić wszystkich ludzi. Tobie chwała, nasz Boże. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Spełniłeś, Panie, zapowiedzi Pisma,
kiedy w sposób cudowny, rodząc się z dziewicy, stąpiłeś jak deszcz na runo, aby zbawić wszystkich ludzi. Tobie chwała, nasz Boże. Wyznajemy, Matko Boża, Twe nietknięte dziewictwo, które jest jak krzak gorejący widziany przez Mojżesza. Krzak, który płonął, a nie uległ spaleniu. Boga Rodzico, módl się za nami. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wyznajemy, Matko Boża, Twe nietknięte dziewictwo, które jest jak krzak gorejący widziany przez Mojżesza. Krzak, który płonął, a nie uległ spaleniu. Boga Rodzico, módl się za nami. Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. I zamieszkało między nami, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Słowo ciałem się stało, alleluja, alleluja. Błogosławione łono, które Cię nosiło, Chryste. Błogosławione piersi, które Cię karmiły. Panie, Zbawicielu świata. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławione łono, które Cię nosiło, Chryste. Błogosławione piersi, które Cię karmiły. Panie, Zbawicielu świata. Alleluja. Błogosławmy Chrystusa Emanuela, którego dziewica Maryja poczęła i porodziła.
zanośmy do Niego pokorne błagania. Wysłuchaj nas, Synu Dziewicy Maryi. Panie, Ty obdarzyłeś Maryję radością macierzyństwa. Daj wszystkim rodzicom radość ze swych dzieci. Wysłuchaj nas, Synu Dziewicy Maryi. Królu pokoju, Twe królestwo jest sprawiedliwością i pokojem. Spraw, abyśmy wszędzie wprowadzali pokój. Wysłuchaj nas, Synu Dziewicy Maryi. Panie, Ty przyszedłeś, aby z całej ludzkości zgromadzić święty lud Boży. Przywróć zgodę między narodami i doprowadź je do jedności. Wysłuchaj nas, Synu Dziewicy Maryi. Ty się narodziłeś i żyłeś w ludzkiej rodzinie. Umacniaj jedność wszystkich rodzin. Wysłuchaj nas, Synu Dziewicy Maryi. Ty się narodziłeś w dniach naszej doczesności. Spraw, aby zmarli powstali do życia z Tobą na wieki. Wysłuchaj nas, Synu Dziewicy Maryi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez dziewicze macierzyństwo Najświętszej Marii Panny obdarzyłeś ludzi łaską wiecznego zbawienia. Spraw, abyśmy doznawali orędownictwa dziewicy, przez którą otrzymaliśmy Twojego Syna, Dawcę życia, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.